Monit atum pirthe along kedodun pen isi akethenei akesung ke keso ahut henlo. Lapen akhei adat kavedet atum aphan ke hem ihum along pen inutle keso anta isi akethenei akasiksak asonsi mandet. Lason thakthaksi Phuloni constituency keparlo Tarabasa Sonari Terang arong amekar Jiten Rongpi achor Maloti Tokbipi kedamtang Chiti achiklo along pen corona vaccine chipi nangji pu pen ajok vaccine chipidundet pen keso kepangji chiklo jon phli an dolo. Setame ahem asor atum penang se setame chelanglo. Bonta keme ponpedet pen ajok keso abang batbom asonsi thekponlong. Lapen keso kemeji aphan pura se chelangji aphan hidi longle anta chejor-etlo. Bonta keso abang meponpedetlo. Lasi non abang ke keso kachelangji aphan tangka kelong athai ave asonsi nangmanlo. Lasi se kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum nangrapdun tha pusi kesodet abang kachiningri padopon. Nangliphan karjuponji lahenlo, nangli so-o pusi nelitum penang atum nangpachinilo, lasi laso keso kopi apot pensi nangli keso nangli si chinipon? Neli keso ke laso vaccine pinai pulo chipidun choklo. Amat chipi-unde pu ta kroikre, o lake chipi-unde pute sang card ta longle, passbook poisa ta ulai longle pu amat chipi-un choklo amat. Ke keso long-ik loklo, ke thurun-e iri keng ta heno-ik laplo. Ekdom ok ingthin ingphor ta ekdom klem-etlo anta chothekthe. Ekdom thurun-e lapuson jo. Nangthan ponpe nelitum kave pen ajok. Ko-an ne khoros ta kedamlo, non ke avedetlo. Ke chelang imu avedetlo. Keno anta me-ikdetlo, so keso. Nangli labangso vaccine ke ani komantu along? October 2 tarik pen. October 2. Laso aphrang pen nangli kaprek akeso do ma? Ave, e-ok me phun kedo me soli amat lapen ma non punon pen ne-ok alo heno-ikdaklo. Na vaccine endet pen. Kam choklem un-e, chodam un-e. Koso center si nangli ke-endunlo? Kene Sonari Terang arong. Sonari Terang arong. Nanglitum arong kevang si ke-en. Hoi mate, hem hoi pen nanglitum pini bangpi keso kachelangji aphan nanglitum sorkar aphan kachiningriji ason nanglitum pen pini do ma? O dolo, labang ke council pen sitame la keso aphan abang ke nangrap nangpo nelitum abang ke. Athe keso arji dingpik dingpiklo ke inglong alongle anta chepadoi laplo. Ke non keso courier atum ta pidunji ta avedetlo, hidi longle kadokave anta paika si pi-er jalo ti. Lasi non anta thurthe anke doctor kethe along chelangle lang he. Anke doctor kethe along chelang te tangka lam ala private la rong alo doctor so atum alongsi chelangbomlo. Lasi la thekte kadokave la aleng ejang cherap asonte nelitum courier aphan chelang thekthedetlo laso sopi aphan. Lapen kerapji aphan ning kehang abang do pu tangte account number 7447010000125, mobile number 9706845551 along kahumriji aphan ta kachiningri padopon. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.